minu nimi on Allar Veelma ja täna me kõneleme sellest, mis on 1%, mis on 1 promill ning kuidas leitakse osa tervest. Kuuendas klassis te õppisite protsendi mõistet ja ilmselt on ka meeles, et 1% on 1/100 osa, hariliku muruna siis 1/100 ja 10 muruna 0,01 osa tervest. Et kui kõneldakse protsendist, siis räägitakse ka alati mingisugusest tervikust, olgu see siis inimese poolt välja teenitud palk, riigi pindala või mõni muu suurus. Nii et 1% alati leitakse tervikust või siis 1/100 osa või 0,01 osa. Kõneldes aga promillist, tulevad teile meelde kindlasti raadiost või televis kuuldud uudised autojuhtide kohta, kes alkoholijoobes sõidavad ja siis nende veres või siis välja puhutud õhus on teatav hulk alkoholi ja kui see ületab siis lubatud piirnormi, siis tekivad suure pahandused. 1 promill on aga 1/1000 osa tervest. Nii et 1% on 1/100 ja 1 promill on 1/1000 tervest. Ja alustame sellega, et leiame siis osa tervest. Leiame 2/3 osa arvust 30. 1/3 arvust 30 on loomulikult 10, 2/3 on 200 rohkem, järelikult tuleb tulemuseks 20. Ja näete, osa määra ehk 2/3 me korrutame tervega ja tulemuseks saame 20. Leiame 5/12 osa arvust 6/13. Nüüd me teeme täpselt samamoodi nagu eelmises näites. Osa määra korrutame tervega. Harilike murdude korrutamisel korrutame murdude lugejad ja murdude nimetajad. Ja võimaluse korral taandame. Praegu me teeme niiviisi, et korrutise 5 × 6 kirjutame muru lugejasse ja 12 × 13 muru nimetajasse. Ning kohe näeme, et meil on võimalik taandada ja me teeme ka seda 6 ja 12 saab taandada. Ning lõpptulemus on meil 5/26. Kolmandaks me leiame 0,1 osa ehk 1/10 arvust 0,1. Osamäära korrutame tervega, 0,1 korrutame 0,1. Kiiremad arvutajad juba teavad, et tegemist on 0,1 ruuduga ehk siis 0,01. Nii et vastus on meil juba teada. Neljandas ülesandes me leiame 20% arvust 20. Kasutame ikka sama reeglit, osa määra korrutame tervega ja kuna tegemist on meil arvuga 20%, siis me kirjutame 20/100 ning korrutame 20. Arvutamise teeme loomulikult peast 20 × 20 400 jagatud 100 × 4.
Me võime loomulikult ka hariliku murru 20 sajandikku asendada 10 murruga ja tavaliselt nii ka tehakse. Kui on võimalik ikkagi harilikust murrust loobuda, siis selles ka loobutakse. Loomulikult mõlema arvutusviisi korral tuleb vastus sama. Leiame 16% arvust 30. 1% on 1 sajandik, järelikult 16% on 16 sajandikku. 16 sajandikku korrutame 30. Jälle üks kiire peast arvutamine. Ja vastuseks saame 4,8. Täpselt sama vastuse saame ka siis, kui 16 sajandiku asemele kirjutame 10 murru 0,16. korda 30 on 4,8. Leiame 0,5% arvust 3000. 0,5% on 0,5. Protsenti, eks ole, et kasutame mõnikord ka selliseid tava väljendeid, 0,5% või 0,5%. Ja 0,5% kirjutatud 10 murruna 0,005, korrutame 3000-ga ning tulemuseks saame arvu 15. Ja vaatame nüüd, missugune on siis seos osa terve ja osa määra vahel. Kõigi kuue arvutuse puhul me tegelikult kasutasime sellist seost. Me leidsime osa ja selle osa me saime niiviisi kätte, et osa määra me korrutame tervega. Osa määr võib olla meil antud siis kas hariliku murruna, 10 murruna või protsentides. See on väga kasulik seos, seda võiks siis meeles pidada, et osa on osa määra ja terve korrutis. Ja kui ma siia alla kirjutan ühe väikese korrutise, et näete 6 on 3 korda 2, siis kasutades seda võrdust, me saame loomulikult ka osa määra avaldada siis osa ja terve kaudu ning terve saame osa, siis avaldada osa ja osa määra kaudu. Alustame osa määraga. Kui ma tahan arvu 3 avaldada arvude 6 ja 2 kaudu, siis ma pean ilmselt leidma need arvud jagatise. Ja see tähendab tegelikult siis seda, et osa määr on osa ja terve jagatis. Osa jagame tervega, tulemuseks saame osa määra. Kui ma tahan arvu 2 avaldada arvude 6 ja 3 kaudu, siis aru saadav, et 6 tuleb jagada 3-ga ja see antud juhul tähendab nüüd seda, et terve avaldamiseks tuleb osa jagada osa määraga. Vaatame nüüd üht lihtsalt ülesannet, kus üks proua munakülast, kellel on päris palju siis põllumaad, tal on 60 hektari põllumaad, sellest on tal 25% kurkidel ja ülejäänud maast.
mitte sellest 60%, 60 hektarist, vaid ülejäänud maast on siis 40% sibulat all. Nii et kujutame seda maatükki ühe ristkülikuna ja märgime, et meil on maad 60 hektarit. 25% sellest maast on kurkide all. 25% loomulikult tähendab seda, et see on üks neljandik osa tervest. Ja viilutame selle ühe neljandiku siis ka ära. Ülejäänud maa, kui 25% on kurkide all, siis ülejäänud maa on protsentides loomulikult siin siis 75%, sest kogu maa on kokku 100%, ehk üks terve. Ja leiame siis, kui suur see maatükk on see, nii öelda siis ülejäänud maa, mis kurkide alt on vaba. 75% kirjutame 0,75 ja osa määra korrutame tervega. Ning tulemuseks saame 45 hektarit. Seda ülejäänud maad, mis on siis kurkidelt vaba, on 45 hektarit. Sellest 45 hektarist on tädi nüüd veel 40% täis külvanud sibulaid. Ja nüüd me peame siis välja arvutama, et kui suur on siis see maa. Aga me võime loomulikult siin teha mitut pidi. Praegu me teeme tõesti nii, et me leiame, kui suur osa sellest 45 hektarist on siis sibulate all. Nullkomma neli korrutame 45-ga. Ja tulemuseks saame siis 18 hektarit. Me oleks võinud ka niiviisi teha, et me oleks leidnud 60% sellest 45 hektarist. Praegu me leidsime selle maatüki, mis on siis sibulat all, aga kui me oleks leidnud 60%, siis oleks saanud kohe kätte selle maatüki, mis on siis veel sibulaid täis külvamata, kus on midagi muud siis, kus kartul või peet või siis mis iganes. Aga kui me juba kord nii tegime, siis me ka teeme edasi. Nüüd me siis kõivalt 60 hektarist ehk tervest maatükist lahutame ära selle pinna, mis on kurkidel, kurk on tal 15 hektarit. Sibulaid 18 hektarit ja kui me nüüd 60 lahutame 15 ja saadud vahest veel 18, siis saame kätte selle vaba maatüki, kus kasvavad siis teised kultuurid ja seda on siis 27 hektarit. Praegu siin kirjutakse ka see hektar küll sulgudesse, tegelikult ei ole seda sulgu seal absoluutselt vaja, nii et võib olla ka ilma suluta. Ja vastus, loomulikult täislausega vastus, kui küsitakse mitu hektarit on muude kultuuridel, siis kirjutamegi. Järgmine ülesanne. Reaalne tekst. Isa saab palgapäeval kätte 666,66 eurot. Tal tuleb maksta 1/3 kommunaalkuludeks, 45% perele toidu ostmiseks ning ülejäänud summast 90% kulutatakse talveriiete muretsemiseks. Paneme siis kirja selle summa 666,66. See on meil terve. See on see rahasumma, mis laekub isa pangakontole iga kuu, siis kas 10. kuupäeval või 1. kuupäeval, kuidas kellelgi. Ja nüüd tuleb hakata siit ju igasuguseid maks ära maksma, nii et alustame siis kommunaalkuludega. Kommunaalkulud on tõepoolest suured, eriti talvel, nii et näete, kommunaalkulud täistame siin KK.
ja leiame üks kolmandik osa siis isa poolt välja teenitud palgast, no selles, mis sa kätte sai. Üks kolmandik korda 666,66. Peast arvutamise tulemusena saame me vastuseks, et 222,22 eurot. Ja siin märgime euro sulgudesse, sest meil eespool olevates arvutuses euromärki kasutusel ei ole. 45% sellest samast rahast kulub toidu ostmiseks. See tähendab nüüd seda, et leiame siis 0,45 osa arvust 666,66. Ja kui me selle korrutamise ära teeme, saame vastuseks väga ilus arvu 300. Et 300 eurot kulutatakse toidule. Nüüd vaatame siis küsimusi. Näete, kõigepealt, eks ole, on veel juttu ühest 90%, aga see ei ole meie jaoks ausalt öeldes üldsegi tähtis, sest vaadake, küsimus on praegu selles ülejäänud rahas, et hakkame sealt pihta, leiame siis, kui palju üle jääb. Aga nagu te aru saate, siit eriti palju üle ei jää, vaata, et veel puudu ei tule. 666,66 lahutame ära 222,22. See on siis kommunaalkulude osa, lahutame ära toidule kulunud osa. Ja alles jääb 144,44 eurot. Ja nüüd on öeldud, et näete ülejäänud summast 90%, isa siis paneb nagu talveriiet alla ja küsib, et kas selle raha eest saab osta siis emale kasuka, mis maksab 1860 eurot. Aga vaadake, näete, isal ei alles ainult 144,44 eurot. Nii et meil on isegi tarvis mitte 190% üldse välja arvutada. Meil on niigi selge, et alles jäänud raha eest ei ole võimalik mingisugust kasukat osta. Ja kuna meil üles on, see on kaks küsimust, loomulikult tuleb ka meie vastus kahe osaline. Kõigepealt siis küsitakse kommunaalkulusid. Kommunaalkulud on 222,22 eurot. Ja kasuka kohta tuleb nüüd öelda niiviisi, et isa rõõmuks ja ema kurbuseks. Seda kasukat tuleb siis emal ikkagi hästi kaua veel oodata, sellepärast, et ilmselt aasta aega, ma arvan, et kusagil te võite täpsed arvutused teha, aga kui niimoodi raha säästa, siis aasta pärast võib emal tekida võimalus, et oma kasuka kätte saab. Jääb kirjutamises vastusesse, et kasukat tuleb kaua oodata. Et jah, sellest rahast ei seal kui jätku. Järgmises ülesandes on meil tegelaseks keegi Mari, kes töötab koolis ning tema brutopalk on 888,88 eurot, mis tähendab seda, et ta saab õpeta metoodiku palka. Ja meie käes küsitakse, et kui palju saab ta kätte peale maksu tema arvamist. Ja meil on andmetes antud, et tulumaksu vaba on 144 eurot. Töötaja töötuskindlustus 2,8%, kogumispension 2% ja tulumaks on meie riigis 21%. Nii et kõigepealt paneme siis kirja algsumma, mille kohta me siis ütleme, et see on siis brutopalk ning seos brutopalga ehk siis selge palga vahel, mis on raamatupidamise poolt kuu lõpuks välja arvestatud, ja selle palga vahel, mis inimene reaalselt
10. kuupäeval kätte saab, on siiski erinev ja see seos on siis selline, et netopalk on siis see palk, mille inimene kätte saab, ehk mis laekub tema pangakontole, ja netopalk on brutopalga ja maksude vahe. Nii et brutopalk miinus maksud. Nüüd nende maksud on loomulikult ei saa silmas pidada siis mitte kommunaalmakseid, eks ole, vaid need on maksud, mitte maksed. Ja kui me nüüd oma arvutamist alustame, siis leiame kõigepealt ära siis, kui palju võetakse siis Marilt töötuskindlustus kaitseks raha. Nii et paneme siis kirja töötuskindlustus. See summa arvutatakse alati brutopalgalt. Nii et 888,88 ja korrutame nüüd siis 2,8%-ga ehk siis 0,028-ga. Ja kui me selle arvutus ära teeme, siis selgub, et töötuskindlustus on 24,89 eurot kuus. Ja kui inimest mitte kunagi ei koondata, siis ta seda raha 24,89 igakuiselt loomulikult ka ei näe. Nii et see läheb siis tema jaoks kaduma. Töötuskindlustus on arvutatud. Arvutame ära nüüd siis, kui palju inimene maksab siis pension teise sambasse. 2% jällegi brutopalgast. Nii et see on siis kogumispension. Tähistame siis selle KP-ga. See arvutatakse brutopalgast 888,88, korrutame 2%-ga ehk 2/100-ga ja tulemuseks saame siis 17,78. Et 17,78 eurot kanname siis oma tulevikufondi ja nüüd kolmas, meil tuleb nüüd välja arvutada siis tulumaks ja tulumaksu arvutamine käib nüüd niiviisi, et aluseks me võtame siis brutopalga ehk 888,88 eurot ja hakkame siit nüüd maha arvutama 888,88. Siit lahutame nüüd siis ära, kõigepealt siis töötuskindlustuse 24,89, siis lahutame ära kogumispensioni ja ärme unustame veel seda, et meil on ka väike summa siin tulumaksu vabas, on siis 144 eurot, nii et siis 144. Ja kuna meil on tulumaksu määr 21%, siis me korrutame 0,21 ehk 21/100. Ja tulumaksu tuleb veel maksta järelikult siis 147,46 eurot. Nüüd on meil välja arvutatud töötuskindlustus, kogumispension ja tulumaks. Järelikult me saame välja arvutada ka netopalga ja netopalk siis on 888,88. Lahutame töötuskindlustuse. Lahutame kogumispensioni ja lõpuks lahutame ka tulumaksu. Ning alles jääb meil, teeme siis selle arvutus ära, kellel on taskuarvuti käepärast,
saab teada, et alles jääb 698,75 eurot. See on siis see summa, mis laekub kuu 10. kuupäeval tavaliselt või siis mõni päev varem Mari pangakontole ehk siis netopalk. Ja põhimõtteliselt me saame ka lahendada sellise ülesande, et kui me teame netopalka, siis me saame välja arvata brutopalga, sest meil on ju kõik maksumäärad teada, aga see on juba teine ülesanne, nii et hetkel me sellega tegeleme ja lõpetame ülesande korralikult siis vastusega. Ja vastus, nagu ikka oleme rääkinud, vastuse me kirjutame täis lausega. Ja kuna küsitakse, näete, et kui palju saab ta kätte peale maksuda maha arvamist, siis täis lausega vastuse siia kirjutame. Mina siia kirjutan teie siis eksamite ees kirjutate või tunnis, kui ülesandeid lahendate või teete koduseid teid. Ja paneme siia praegu ainult siis summa, et 698,75 eurot.